Udaipur Gomoti hangkorni bisingo khopjaknai Tota kamio Narasing Mondir hwnwi kaisa sogwi najak. Lukurok kwbangma aro jaga thangwi a babajini oro suri laimani, sak naijak laimani. Phiyaba aro jagao kwbang kukno lukurokni documents najakmani babaji bai Aadhaar card xerox copy ma rimani tangwi xerox copy ma ri hwnwi lukurok kwbangma awang salaijak. Tamni hinba bor jaga jomari sabono yaphar hwnwi baksa ba lukurok swnglai tongkha. Phiyaba oro jaga khursathai kwlaio kwbangma babaji tongo o Tiprasani mwtai mannai pujinairok kwbangma babaji hwnwi tei gurudev hwnwi kwbangma mairok tongo. Phiyaba borokni aro je sak naijaknairok lukurok tabuk swk jora nijeni Aadhaar card xerox rok ma rilaimani nuyakho khwnaikho hwnwi baksa ba lukurok salai tongkha. Haini bagwi sabono a documents rok yaphar hwnwi baksa ba swnglai tongkha lukurok. Khainidi lukurokni khuktwi borok tamo sakha. Ani sinimung khe Sunil Jamatia. Ani kami khe Agartala, Lesu Bagan. Acha, nwng oro bo jaga phai, tangwi phai oro? Ang oro phaimani khe ani doctor o naijakmani kidney damage. Hingkhe bono Belur o thang naijagwi kha. Success wngya. Hingkhe last muhurte ang khnakha babaji noro omo hai bemar rokni success wng hwnwi. Hingkhe oro Tota kamio ang phaikha babajini ashromo. Phaiwi onek tabuk ani sorir poriborton wng thangkha. Agi tiger hai khe mwkhang rok tongmani. Oh, mane dujak. Dujak, yathai rok, yak rok. Hingkhe tabuk hwnkhe no ang nono phunuk mankha ta, tak phano ani mobile kari kha hwnkhe no je Belur o thangwi ang treatment khaijakma rokno phunuk rok mano. Susto digini thang tongkha. Phone ni. Omo? Omo. Ang bwsajwk bai kwnwi. Oh, omo nini bwsajwk se na? O nwng sak kaham tongphuru de na haya phani? O haya wngwi no Belur o treatment khaijaknai thangmani. Bengaluru? Belur, Belur. Belur o, ha. Belur ta. CMC hospital. CMC hospital. Acha, acha. Christian Medical College, Belur. Belur. Hingke aro thangwi nwng nini sak. Hingke oro thangwi kisa creatine kom wngma hai wngkha do. Hingkhe no borok just nogo thangwi omo hai khe, omo hai khe chai tongdi, nung tongdi, akhe nini bemar susto di thangkha. Mane 50% borok ano asas roi rwkha. Phaiwi tei se bari thangphio. Oh. Hingkhe tak last o hwnkhe no je oroni o ang buini no nai naikha. Oro Agartala omo doctor o. Hingkhe naimani buini 6 point creatine thangkha hwnkhe se ta dialysis ma khaijago. Ani hwnkhe hothat khai tang thangkha 10.74 phai paikha creatine. Hingkhe ang hahai Belur thangphi sinai hwnwi flight ticket o tang baikha. Acha, acha. Ulo last muhurte hwnkhe orono babajini oro hanwi khanangwi oro phaikha. Oro phai tak le aswk jora susto wngkha. Tamo nwng susto wngkha na? Koidin romwi nwng naijak aro? 1 mas 12 din se kakhana. Oro tongmani, oro tong tongo. Oro tong tong. Hingke kaka tabuk je nwng kidney failure wngmani. O je mokolo kisa dui tongmani, dui tongkha. Omo khe biaram, dui tongkha na? Biaram pura paisukya kho ani. Oh. Hingke bo pura paikha hwnkhe no agi hai wng painai. Nwng no bo wansuk mane agini hai wngwi da thana hwnwi? Ang le pura puri ani bwkha le wansuk paikha. 100% wansuk. 100%. Wngnai hamnai. Hingke nwng tabuk. Hingke aswk dorma se ani aswk percentage komok thangkha hingke 100 bisingo 75% komok thangkha ang hoi mano. Ani dehorno. Tei 20% rok tongnai kho, 25% rok. Hingke bo lamo thangkha pura puri clear wng thanai ani. Oro khe mane bonaji rok da chai ma tong? Bonaji ma chago, plus bo twi pora bo sukhlai rogo. Hingke salo tin bar sukhlaigo. Phone waisa, dipor waisa, sari waisa. Hingke o mando aswk ma sujak laigo. Oro mando o seba ma khailaigo. Oro khe kidney je omo hai, nini hai. Doctor wngkha ano kidney damage. Oh. Report o kidney damage phaibai ta thungno. Bono sakha le 10.74 kidney damage ani dunutai. Doctor ano ta hwnkha, oro GB ni doctor, turon nwng borti phaisidi. Haya sa nono tei bachirok manliya. Hingkhe ang bwsajwk tang kha, phone khaio phikha Beluro. Hingkhe Belur phone khaimani, Belur ni doctor hwnkha phaidi. Hingkhe book khaina kha. Flight ticket taina kha. Hingkhe Robbar dino khe thanglai sinai. omo hai wnglaikha. Hingkhe ang ulo khobor mankha, oroni ulo hakhe hambaio hwnwi. Hingkhe phaikha, flight cancel khaibai phaikha. Je khoroksa thangma to thangkha no. Hwnphano ani kwthang tongkha hwnkhe omo twi khoroksa tang ba. Haino phainai. Hwnwi ang oro phaiphikha. Oro phaiwi tak ang jora success wng thangkha. Hingkhe ang takle pura bisas, ani bisas ta. Buino ang saimanya, kintu ani bisas. Oroni bai ha sok thangnai hinwi bisas wngkha. Oro khe mane nwng hai kidney failure wngjak tai kubun borok le pharak phaikha? Bole ang saimanya, karon ang phaima si 1 mas omo kho si hwnkhe. Tei onyaino bemar gwnang rok phaibai nugo, hain thangbai maro nugo. Srai srai hain thangbai. Tai tei sing oro bwrwi achuk phainai. Bono si bokhok hai ble. Ani bwsajwk bono ta hwnba. Omo delivery singnai le hamble, 9 mas singnai le hamble hwnwi thango. Mane pregnant gwnang hai ta? Pregnant hwnwi. O chwrai bwsa boni bwsai siya. Acha. Sukhlaijak, sukhlaijak te, uko automatically tak pura success boni. Hingke tak uko sonibar din khe borok suti sing thangnai ha. Hamkha hwnwi. Hamkha. Hingke no tei kaisa nukha gotona. Ayang nok kila digini no. Omo sai marwani. Bo bo omo haino bohok hai kothon kothon phaikhe. Sujagwi rong yakung sulaima hakhe bono komok thangma rok nuk ta. Nwng to talsa romwi se oro phaikha tongmani. Bebosta rok bomo hai, chamung nwng rok bomo hai norok ne na? Chamung nwng ba chini no. Nwng upor na? Acha. Tam tam rok ma khlai aro phainani joma mari tam? Tam joma mari nini Aadhaar card xerox copy mar phainai. Hingke boni oro form tongo. Form fill up khai mar oro. Acha, form fill up khaiwi. Ar khe borok Aadhaar xerox rogwi. Oro tongna khaino? Tongna muchungmani? Je tongna muchungmani ya. Nini je bemar haya sak. Bemar hambai khe nono roi, suti roi rosini ta. O je form fill up rok je khlai narwkmani hingke amo khe tamni bagwi? Court song jate borokno omo khaimaya na tei. Mane ang joma horo. Joma mar ho. Hai ang khe ba bo case khlai ni boni mungwi. Hingke nwng omo hai khe ba khaimaya. Karon kaisa proof nangnai bole, government ni proof nangnai bole. Ang omo hai khai tongo hwnwi. Hingke nwng khe proof kwrwi hingke to nono bo automatically case khainai bole, rwnai bole. Omo khe ki government bai kwrwngjak de? Kwrwngjagwi tole bo form hai khai tongna bole. Bisi bisi wngkha na? Bo ba bisi bisi wngkha, ang bono saimaya kha. Bo 10 bosor to rugi narwk omo khai tongkha, hwnkhe 10 bosor wngkha na ta. 10 bosor wngkha na? Taklai de. Phainai. Ta 2025 bai 10 bosor. Emni o jaga rugi naini khe bo khe bura da na khe sikla da? Bono uko tak no aswk kok sanai bono. Bo si babaji. Sikla de. Sikla ya do 25 bosor khosing khe boyos. Bono nukjak ba. Ani bo boni sakha ta 25 bosor boni boyos. O tak January phaikhe 26 thangnai kha ta. Emne kaijak ya khuna. Ehe, kaijak ya kho. Sikla jora no bo hai lukorok. Sikla jora ya. Chwrai jora. 6 bosor boyos ni sini bo mwtai bai connection wngmani. Hakhe bolong rok topoisa khaite, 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 khaite si bo mano. Bolongo topoisa khaimang khaimang. Acha. Hakhe si bo mano. Hingke tak boni oro tongo, ang bo sai khna rwno. First te Shiv Baba, boni pore Norosing, boni pore Goria, boni pore Bhadrakali, boni pore Ama Songotrama, Ama Lokhi, boni pore Borma, Bishnu, Maheshwar tongo tak phano. Tak phano tongna. Elei. Ayangni o mondir, ayangni Shiv Baba bai Baba Goriani dorja. Hingke bonte kaisa dorja hwnkhe no Bhadrakali ma. Bo pore ayang digini hwnkhe no Ama Songotram bai Ma Lokhi. Kwcharni hwnkhe Borma, Bishnu, Maheshwar. O kwcharni. Kwcharni ta. Taisingo nwng mwtai rokni mung khumani. Aboroni shokti bai no lukurokno hamri tongo. Aboni aboni shokti bai no. Shokti bai se hamri tongo. Acha, acha. Mwtai to kwbangma nwng khai thangkha. Mwtai to se kwrwi kha. Boroni shokti bai no. Hingke tabuk sa saphi nai kha repeat rogo. Rangliya. Mui tongma ya kha maroi rohonai ko, tambo. Amo se khe mwtai bango ta bini ro, mane shokti. Acha, acha. Tamo hwnkhe, Oro swijak tongnai. Ama Songotra bai Ama Lokhi. Ai, Ama Songotra, Ama Lokhi. Bo pore hwnkhe no Brahma, Vishnu, Maheshwar. Hwnkhe sakha kaka je tabuk hasteni lukurok kwbangma hamya kwlai pok pok tongbai nogo tabukbo. Tongbai. Hwnkhe nwng tam sana muchung je chini. Ang la sago je chwng doctor hinwi sudu hospital sini thangma bai chini pura treatment success wngya. Chwng wngkha no dono digi ma tongo. Chwng khe tantrik pokhe bo ma tongo, plus hospital bo ma tongo. Hospital jehetu hamya hwnkhe no chwng chini kobiraj tantri ni oro ma phai. Hwnkhe chini kobiraj tantri ni bai bo chwng ma hano. Hospital o thangwi chini bohok mui wngphu, nana wngphu, bwtwi rok le khlai maya bwle. Hwnkhe chwng bono hwnkhe bomo bai ma khainai, chini tantrik ni oro ma phainai, chini ochai ni oro ma phainai. Hwnkhe o borok bai no chini success wng thangno. Acha, acha. Do, paithakni nini sinimung rwphisidi. Ani sinimung da Sunil Jamatia. Ani nok wngkha Agartala, Lechu Bagan, MS Colony. Mane agiro tamo rok khlai tongmani? Ang army. Army khlai tongna tabuk? Tabukbo. Oh. Ang ani wngkha MS sikha de, MES, Military Engineer Service. Oro Agartala Lechu Bagano. Lechu Bagan se no? Acha. Hwnkhe kunu retire wngya khuna? Ehe. Sak hamya wngwi phaimani oro. Do, hambai. Bai ni sinimung tamo? Nini mung? Ani bumung Susmita Jamatia. Bo parani? Potisorini. Potisorini. Sonkola para. Bo thai sok phaikha bo jaga o? Totapara sokole. Totapara. Tangwi bo tamni bagwi nung phaikha? Babajini aswk. Ani rugi wngmani 4 mas wngkha ta, omo June 4 tarik sokphaimani. Sokphai phuru bemar doroma se sio jaga sio jaga siya wng tongo. Kwtak tei jora le kaham wng laha. Tamo bemar, tamo ruk, tamo bemar nang nije bo sai maya? Ang se sai manliya ka, sio siya khe se ma phaijakmani ba. Hwnkhe oro phaiwi nang sai mankha? Oro phaiwi tak tei jora le kaham wngjala. Oro phaiwi nang nini rugi tamo, tamo wngkha hinwi sai mankha? Ang to ba se sai manliya je ano swnarosnai, bo se sisinai. Ang bo aro chwng babaji hi oro achaima phaijak malaha. Hinkhe tota kama babaji no achai phaijakmani, bono tak tei jora kwthang khai rwjalaha. Babaji to kwbangma mung tongo, bini mung kisa sakha. Hi sinimung mamani ba boni bumung bisoi rok le chwng le saijak manliya, sijaliya. Babaji. Tamo tamo ruknai, bomo hai rok kisa sadi. Bono le, boni bisingni no le bo sisinai, chwng le just rugi naijaknai ba. Chwngbo chini rugi hisabwi tongha, boni bisingni kokno ba chwngbo siliya. Aswk ni ta. Oro ba phaio thango, phaio je rugi phaio, hamwi thango, phai thango wngkha ta. Oro ba. Nwng khe oro ba bisik phaikha? Ang khe no phaiha, koyek kwbangma se phailaha. Jeswk phaio hamwi mang thango ta rugi. Nwng karwi nini nukhungni borok rok de oro phaikha? Nini bwsa, phaijak. Nini ama, nini bwsa. Phaijak. Ani loge, ani loge tongo ta. Oro phaiwi hospital o thanglaimani. Hospital o thangwi kunu phano wngya ta, naijak ha, doctor rogo naijak laha, hwnkhe sonography rok khaijak laha, kunu phano report nukjaya. Hwnkhe oro phai kheno rugi kheno tabuk susto wng laha ta, motamuti ha laha. Mondir ni mung khe manna? Omo Norendil Tota Kami. Norasing Mondir, Tota Kami ni na? Bisi bisi romwi o jaga nwng phaikha? Tabuk bai? Chwng tabuk bai hinkhe 2 bosor kaha. 2 bosor. Hwnkhe nini babaji mwtai manma hinkhe buino naimani bwswk jora, bwswk jora? Bo ba, boni bisingtwi bono ma swngsinai ta. Chwng ba aswk le boni bisingni kokno bo sijaliya. Mane belai balok kha hai da? Balok kha.